Aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcawq puq ma. Aernyamq aryamq nar, yawqgar yawqnavluf, yawqpur navluf, Kalizaq armur yawqmur navluf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq mrluf gar yamawr ma. Teumirnae aernyamq aryamq nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui aqkaq pu doe, aqkaq Kalizaq armur doe, khoerpaw navpaw arlawq haw ngae tiqjawr, hawshuif jaq-eu bawq-iq laer khawf aer, maqngeur nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq laer khawf aer, heulof-aer mrmr-aer jawrluf-eu gar yagaq-eu ma, yamawr-eu ma. Teumirnae iqnan khawfni, aqjeq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq ta laer aer-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqjeq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq ta, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf sharnoeq lar ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqkhof tiqpov aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq janr-euq ma. Dawrcoeni aer le nar, tiqkhof lafkhoer tiqpov taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aer-eu teu-aq, maqlof nya. Yawqjawr yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu nya arlawq lar. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-aq zawr myaq-awr zawr huiq-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqduimaf gui ngae maqgui jircoer-a. Yawqnan yawqnavluf daef-eu jawr-eu maqaer, dm-eu ghaq-eu maqaer, yuf-eu jawr-eu yawqjeq yawqnavluf Miqyaer nae guiqlanq aqduimaf-anr ghawqmyani bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu duidui mae. Heudeuq taef-aer maqngeur, aqduimaf-anr iqbax lafkhoer nae kakhof naeqlaf-eu guiqlanq, aqduimaf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq laf-eu guiqlanq heu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqngaer lerni jaceuq paq-aer ghae mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Teumirnae iqnan aqjeq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq ta laer aer-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae, smr jeq heulof-aer bi dzawgeuf mawf mir-a. Yawbae tiqjeq, aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq ta laer aer le nar, Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Yeqsur Kali lafkhoer nawmaf khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf-eu mae. Nar-aq sher, Miqyaer geufmawf-eu mae jeq. Aqgeu jeq-anr geufmawf-eu nga. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-anr Miqyaer geufmawf-eu mae. Heu-aq Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr bi jaceuq mawf-eu mae. Heu-aq Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aer-eu tiqjeq-aq, Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf-eu nga laer heulof-aer siqlar-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr yawqnan yawqnavluf hawteq hawpir naeqlaf-eu gar maqaer, Miqyaer nae yawqnan yawqnavluf bidzaq bidawr, bidm bighaq biyuf bijawr naeqlaf-euq, yawqjeq yawqnavluf Miqyaer hawteq hawpir-awr ngaeqghae bosav naeqlaf-eu guiqlanq heudeuq-anr aqduimaf noeqkeuv-awr noeqmawr-awr Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu maqya ngaer-a. Khoeruqtaf Yeqsur Kali aqduimaf-euq iqbax gharduq, aqyawf lafyaf khoertav aqdui-euq gharduq kamq shir-awr nae ghofdaef lar-euq guiqlanq heu-anr aqdui maqya ngaer-a. Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq-eu mae. Yawqnan yawqnavluf aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef yadaef-euq mae. Khoeruqtaf Miqyaer nae aqduimaf jawrgar bijawr le-euq Muiq-eu shawr-eu Yawshawr Miqyaer, aqduimaf-anr bisheuqghae-eu gharduq, aqduimaf-anr bicawba-eu gharduq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu heudeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae aqdui yadaef yajawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya jaceuq ta laer aernar, yawqjeq navluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Aqdui kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqdui-euq lafkhoer, aqdui-euq daefzir lafkhoer jav-eu jeq maqaer, aqdui ha-euq nymrjir lafkhoer jav-eu jeq maqaer, aqdui-euq lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf maqaer, aqdui-euq lafkhoer khar pyeufluf-eu jeq dawqtawvluf maqaer, Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Aqdui nae khar zataq-eu jeq dawqtawvluf, muiq-eu guiqlanq deuq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer ya jaceuq-eu mae. Miqyaer Jarlif lafkhoer 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 4 hawr-eu 5 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer nae nawmaf-anr bifnaeq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae, ngaq-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngar aqmyanluf jaceuq-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, Kali lafkhoer nawmaf guiqlanq tiqbyan tiqlof za-euq mae. Dawq ngaeq-eu bym paw maqaer, yasiq tsawrganr paw maqaer, nawmaf guiqlanq za-euq mae. Nar sher, nawmaf guiqlanq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawmaf guiqlanq za-euq mae. Aqsurghaq nae bifnaeq laf-eu la? Miqyaer nae bifnaeq laf-eu mae. Ardanqbae aertaq-euq, Miqyaer nae nawmaf-anr bifnaeq-eu guiqlanq yawdzanr. Hawsher, Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Aqduimaf za paq-aer maqgeur gar, Miqyaer nae yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq mae. Khoeruqtaf, heugar paw ngae tiqjawr, nawmaf guiqlanq tiqbyan tiqlof za-euq mae laer boftaq-euq mae. Sher, guiqlanq tiqbyan tiqlof aqduimaf-anr Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer kharjav-eu jeq Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer kharza taq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Yawnymr nymr laer aerlef ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer javluf-eu jeq dawqtawvluf heu-aq, yawqha nae laejae-awr, yawqha nae mrya sarya-awr, yawqha nae teuv-awr nae teuvza-euq jeq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf daef-eu jawr-eu maqaer, aqduimaf dzaq-eu dawr-eu maqaer, khoeruqtaf aqduimaf yufluf jawrluf-eu nymr heu khawf ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer haw-a ngae tiqjawr, kharjav-eu jeq yawqjeq navluf Miqyaer jawrgar nae oe-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqdui siqnya-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer ya jaceuq-eu mae. Aqduimaf heulof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer geufmawf-eu jeq nga laer aqdui siqnya-awr, yawqjeq yawqnavluf heu ngar kharjav-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq mae laer aqduimaf noeqsiq noeqmawr nyalar ngae tiqjawr, smr jeq tiqjeq-aq, aqduimaf-euq nuinoeq-anr parlar-eu mae. Aqduimaf-euq nuinoeq-anr parlar-eu mae. Aqduimaf-euq nuinoeq heu aqjox-aer parlar la laer aernar, ngaq nae pov-eu mirnae, ngaq nae mr-euq mirnae za-euq maqngeur zar. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqduimaf heulof-aer siqnya lar ngae tiqjawr, yawqjeq yawqnavluf aqduimaf nuima taq-eu jeq maqaer, aqduimaf nuinoeq sharnoeq-eu jeq maqaer, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqduimaf noeq-eu jeq pyeuflar nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq nuinoeq heu lafkhoer nae parlar-euq mirnae, ngar daef-eu heu-aq, ngar jawr-eu heu-aq, ngar jav-eu heu-aq, ngaq nae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer aqduimaf-euq nuinoeq nuidur lafkhoer parlar-eu mae. Heulof-aer parlar ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq javlar mae. Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer-eu jeq javlar mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aryamq heu yamq lawnmr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv aryamq pyeuf law nga. Teumirnae, iqnan aryamq heu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq kar-eu, Miqyaer-anr damq khof bikhof-eu ghae, ghaq anr-eu lafkhoer laqkhaq tiq caer aqyawf-anr bae damq khof bikhof-eu jeq, mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jeq aqdui mr kar-eu. Khoeruqtaf, heupov mawr nae arsaq saq-eu jeq taqbi pyeuf. Aerkhawf, yawqjawr yawqnavluf, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr ngar noeqkeuv ma. Miqyaer-or, nawq-anr ngar aqmyanluf jaceuq ma laer, nuima lafkhoer noeqtaq-awr nae yawdaef daef davlef kar-eu laer, iqnan nymrshawq aryamq heu lafkhoer tiqkawv lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Guiqlanq huiqma.